Este es un intento de reparación sobre un MacBook Pro M4. Como veis en este vídeo, en el primero, lo que está fallando es la memoria RAM. La memoria RAM entra en corto y con una cámara térmica podemos ver que hace como el bucle de encendido, que llega a determinado punto de corriente, de calor, que lo que hace es reiniciarse todo el rato. Entonces, la intención, como el cliente quería recuperar información, lo que intentamos hacer fue limar una de las memorias RAM y que trabajara con una sola. Pero finalmente no pudo salir reparado, ya que trabaja en bucle, o sea, trabaja en dos, ya pares. Lo ideal hubiera sido poder comprar el módulo este que veis que estamos limando, pero no se vende, hay que sacarlo de otra máquina. Y al ser un procesador medianamente nuevo como es el M4, pues no se encuentra en stock. En este caso el cliente ya sabía que luego de hacer este intento de recuperación no podía ni cambiar la placa base por Apple y poco probable repararlo, al no ser que exista en el mercado este componente que nos está faltando, que es un par de la memoria RAM. Evidentemente aquí se perdió tiempo, el cliente no tuvo que abonar nada porque no fue un caso satisfactorio, pero hemos aprendido ya de que las memorias de los M4 y M5 trabajan de a pares.